Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv ho yuav los qhia txog li ntawm looj mem quas vaj quas tsev, uas yog peb yuav mus ua vaj ua tsev rau ib thaj tsam twg los yog hais tias yuav mus nrhiav chaw noj chaw haus ua zej ua zos, mas koj yuav tau saib roob saib hav zoo li cas rau li cas es thiaj li nyob mus thiaj li muaj kev vam meej rau yus haiv neeg los yog rau yus yim neeg uas mus nyob ntawd no na. Ua ntej no kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsoom phooj ywg txhua tus uas tab tom sam sim nkag los saib kuv tshooj YouTube no, txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nyob rau hmo no mas kuv yuav los piav txog li ntawm tam lam hooj cuj uas kuv tau kawm tau paub los mus, uas yog haiv neeg Suav txoj kev ntseeg hais tias muaj tseeb coj los piav pub rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau kawm ua kev paub nyob rau hmo no na yom. Nyob rau ntawm no, tej zaum peb sawv daws ntsia xws li daim phab kuv thaij hauv sab ka das tim no kuv muab tab rau tim no, ces tej zaum ib txhia kuj yuav nkag siab lawm. Mas vim li cas kuv thiaj li tau muab tab li no, kuv yuav qhia txog nej. Nyob rau ntawm lub roob loj loj no na, lub roob loj loj no mas lawv tias yog roob nrab qaum, roob nrab qaum puag yus rau yav qub qab los yog tias yav qaum tsev. Mas lub roob nrab qaum no mas lus Hmoob ces peb muab hu li roob vaub kib dub no na, los yog lus Paj Lug ces hais tias vaub kib dub no xwb na. Tej laus mas lawv cov paub paub mas lawv tsis tshua qhia rau koj los, lawv tsuas hais tias muaj vaub kib dub los zoo, zaj ntsuab los haum, tsov dawb los zoo. Lawv tsuas hais li no rau koj xwb, lawv tsis qhia hais tias yuav yog lub roob nrab qaum no zoo os no luag tsis hais na. Rau qhov tias tej laus cov lus Paj Lug ces lawv tsuas tias pom tau hais tias lub roob vaub kib dub ntawd zoo kawg nkaus. Mas zoo yog zoo li cas? Lub roob vaub kib no, lub roob nraum yus lub qaum tsev los yog yus lub qaum zos no zoo zoo puag tau zoo zoo, thiab loj khov heev no na, loj khov ruaj xwm zeb xwm tsua lawm ntag, thiab siab dua, nws yog ib lub roob uas siab tshaj plaws, siab dua ob lub cov roob uas nyob rau ob puag ncig no lawm. Mas lub no mas hu li roob vaub kib. Mas koj yuav mus ua vaj ua tsev qhov twg koj yuav tsum ntsia seb koj lub qaum tsev qaum zos ntawd lub roob vaub kib no puas zoo, puas laug los zoo, puas tuav zoo no na. Ces seem los ntawd lawm koj yuav los saib phab lauj, qhov no mas peb hais ua phab lauj na, peb ntsia pem lub roob vaub kib no tuaj mus li no, tuaj los rau nram no. Ces peb sab no mas yog sab laug, sab laug no mas peb muab hu li zaj ntsuab, sab zaj ntsuab no na. Zaj ntsuab ces yog sab laug. Zaj ntsuab yuav tsum muaj roob puav zoo los mus, los yog cov roob sawv tuav zoo zoo los mus. Los saib rau sab tsov dawb, tsov dawb no los yuav tsum muaj roob tuav zoo los mus. Yog hais tias koj thaj chaw uas ua vaj ua tsev los yog ua zej ua zos ntawd, ob lub roob no nws laug los sib txig zos li no, es los puag sib txig zos, ces zoo kawg nkaus thiab na, zoo kawg nkaus. Tab sis yog hais tias koj lub zej lub zos ntawd sab tsov dawb no na, nws laug los dhau puag nram no lawm, laug los ntev dua sab zaj ntsuab, mas nws tsis tshua zoo thiab no na. Vim hais tias, vim li cas thiaj hais tias tsis zoo? Vim hais tias zaj ntsuab mas yog tus tij, tsov dawb mas yog tus kwv no na. Ces yog hais tias koj mus nyob thaj chaw uas tsov dawb huaj vam los yog tias muaj hwj chim loj dua tus zaj ntsuab, ces yuav ua rau koj tsev neeg los yog hais tias lub zej lub zos ntawd cov kwv tsis tshua hwm cov tij, cov yau tsis tshua mloog cov hlob lus, ces ua rau koj tsev neeg los yog lub zej lub zos ntawd tij tsis mloog kwv, kwv tsis mloog tij, tsis sib haum phab ntawm kev kwv kev tij no na. Mas yuav txhua zaus yuav tsum yog phab zaj ntsuab no yuav tsum laug los sib txig zos nrog tsov dawb. Yog tsis li yuav tsum ntev dua sab tsov dawb, nws cov roob yuav tsum laug los mus dhau plaws lub cov roob uas no laug phab xis no, mas koj nyob mas kwv thiaj li mloog tij, tij mloog kwv, es thiaj li muaj kev sib hlub hais txog ntawm phab kwv tij no na, phab kwv tij nkauj muam nraug nus ntawd. Mas nyob rau nram xub ntiag no uas koj lub qhov rooj tag, rooj noj rooj haus koj qheb cuab lug koj ntsia tuaj rau nram xub ntiag no, mas yog zoo tiag tiag mas muaj tus dej na, tus dej uas kuv teem rau ntawm no. Yog muaj tus dej ntws si li no los mus thiab mas zoo tshaj plaws li no na. Txawm tsis muaj tus dej los yuav tsum muaj pas dej loj loj rau nram no, ib lub pas dej rau nram no los yeej zoo ib yam thiab. Ho lub no mas yog lub roob Yaj Yuam Liab no kuv tsis tau sau. Lub roob uas tuam taw los yog tias roob noj rooj haus nram no mas yog roob Yaj Yuam Liab. Yog hais tias lub roob Yaj Yuam Liab no tsis muaj los kuj tsis ua li cas, kuj nrhiav tsis tau lawm ces kuj cas pes. Tab sis yog hais tias koj nrhiav tau thaj chaw muaj cov roob uas nws tuav rau tom hauv ntej no, txawm yuav sawv txog ob peb lub sib txuas los xij peem. Tab sis yog cov sawv nyob rau tom xub ntiag los yog tom hauv ntej koj lub qhov rooj tag koj qheb cuab lug mus pom no, ces yog lub roob lawv hais tias Yaj Yuam Liab, rooj noj rooj haus muaj txhua tsav txhua yam. Yog muaj cov roob no no ces koj lub neej huaj vam, ntshaw dab tsi los yeej tau dab tsi ntag. Koj khwv yam twg tau yam ntawd, koj noj ib txhiab pua pluag los tsis txawj tag ntag no na. Mas nws yog ib co oos pas koj los hais tias koj yuav nrhiav mem toj quas vaj quas tsev, koj yuav nrhiav chaw nyob ua zej ua zos kom peb haiv neeg Hmoob suav hnub suav vam meej mus rau yav tom ntej, mas peb yuav tau nrhiav lub zej lub zos zoo li no, mas thiaj li yog ib lub zos uas zoo heev los nyob, me tub me nyuam thiaj li ciaj nom ciaj tswv, thiaj li vam meej nplua nuj, thiaj li yuav ciaj laus pav tau no na. Qhov no mas yuav qhia li no sawv daws kom nkag siab li ntawd. Xws li cov txaij txaij no mas kuv muab teb hais tias yog xws li tej zaum muaj nram liaj os, muaj teb ua noj ua haus tej no na mas haj yam zoo thiab no na. Xws li no ces nyob rau ntawm cov phab uas kuv teb rau ntawm no ces kuv piav li no rau peb sawv daws kom peb tau nkag siab li ntawd. Txawm hais tias muaj ib txhia zej zog lossis vaj tse nws ua tau, txawm hais tias sab zaj sab tsov no los xij peem, tab sis tej zaum kuj ho yuav muaj ntau lub roob na, ntau lub roob laug ob peb lub sib txuas zaws los mus thiab. Tab sis qhov no kuv piav me ntsis piav txwm li no kom sawv daws nkag siab yooj yim xwb. Ces kuv tsis tau teb kom ntau daim phaj rau sawv daws kom nkag siab na, ces kuv piav li no nyaj tej zaum tus nkag siab nws ho yuav nkag siab lawm uas coj mus siv rau koj lub neej, coj mus siv rau koj lub zej lub zos na yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Mas yog li kuv thiaj li qhia me ntsis li no rau peb sawv daws kom peb tau paub. Tus tsis tau paub los muab coj mus kawm ua kev paub rau koj lub neej tom ntej, es koj yuav mus ua vaj ua tsev, yuav mus ua zej ua zos nrog niam txiv pej xeem sawv daws nyob ua ke, koj thiaj li paub hais tias yuav nrhiav thaj chaw zoo li cas, ua zej ua zos li cas no na. Mas nws muaj xws li kuv hais ua ntej tas los no na yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li lub sij hawm no los kuj yuav tas lawm thiab, kuv tsuas los piav me ntsis li no rau peb sawv daws tau kawm ua kev paub xwb. Yog koj nyiam thiab koj ho raug siab thiab no los thov koj kos subscribe los yog hais tias kos tiv tam nrog kuv mus ua ke, caum kuv mus ua ke thiab na yog ib tsoom phooj ywg sawv daws.